Lebih tarik lagi. Iya, keras. Lebih jatuh lagi. Kamu rana. Dia bilang kurang lagi. Johar ke sana ko, tehnya anak bolok raja toko ke sekunder, atau yang nanti kita guru koko je ko, atau banyak ko tina kan guru koko je kak ko, enam koi ko lola kena, enam setak ko ni nyelik ko, tina ko koko je kak ko, orang nyelik kena orang beraya guru toko, koko je kak ko lola ko tu tu, mana enak ko edikan ko lola kak, to video continue tahan pe tina kan ko, koko je kak ko, dekha betul. Baraya itu kosab kan kita nuk kita orang nyal dalam kini kita we, alala ko cuto kan kita nanti, pura apa yang dihitir dari buku mina li ekho, alala tu pura sancawa kan, tak guru ke keli nyamuk kan, orang guru ko orang kan nanti, nanti orang ke li keli guru ke nyamuk kan, guru dulu ya kau dihitir se orang mina kopele, keli guru ke orang kan, tuan. Lah cutu kan ke, ni yang lada kena fay. Baru baru kena lada kena. Nanti malu ya kena di bintir ulo kena kelih huru huru kena. Sudah kau di ke latar sini lihat kau dom buka di latar sini ulo kena. Ada apa? Mungkin mungkin jiru kena lihat langgai nali. Kami hur lah cutu kan ke. Kadikan buka ulo kena. Kau buka unlay hati nate. Layak, layak tu kan ya pe, perih-perih cukup layak. Atau itu ada arah tak kau kar? Itu dan vitrin sih ki. Dan, tapi bod vitrin sih nae, unak dan berkali. Nanti mak guru ke bakunya am lekwa, mana kulak ya, na guta kulak ya, miti makunya am lekwa, kali huru korok ya, kali menat kita kau ini, ane ante cila kena mihar arahnya lekwa, lekun nanti tu baju kua, kali menat dia kan enggan ente kua, kali beraya kau sah beraya kau kena, ina engkau nuna lekate, ante nyeli apa le, ante rela, ante pula kucir kena, beres. कुछ भी रहे ये तो मरें जावे कुछ कल अस्ते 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 उठ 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 बड़े से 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 � ¿Qué es? ये देखिए एक टाइप लियो देखिए हाँ और जो फोटो के तरफ तो ये देखिए कौन दिखला आये लोग अच्छा आज ये कुत्ता किला उन्होंने अच्छे ये कौन बाजिया है कौन दिख रहा है साइन
ଯାଇନି ରେ ବହୁତ ସିଏ ଖରାପ ଗାଁ ତଳେ ଛିଞ୍ଚି।